agama yang pertama, èngghi ka'dinto bhâdhi ètanto'aghi olè sareng salèrana sè molja Kiai Haji Muhammad Unais Al-Hisham. Beliau selaku pengasuh Pondok Pesantren Ahlus Sunnah wal Jamaah Ambunten Sumenep. Dan kepada beliau abdhina ngatorè. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. لا حول ولا قوة إلا بالله. أما بعد، حضرة المشايخ, para kiai, para seppo, sadhâjâ para asatidz, asatidzah, sadhâjâ para wali santri, para undangan, sadhâjâ para wisudawan, wisudawati kelas akhir, jhughân sadhâjâ keluarga besar Pondok Pesantren Al-Miftah, sè sadhâjâna dhân kaulâ hormadhi tor amolja'aghi. Pertama, puji syukur, alhamdulillah, è dhâlem kasempadhân sa'at samangkèn, kita sadhâjâ panèka bisa mabâdâ acara tasyakkuran pelepasan siswa kelas akhir, otabâ sè biyasa èkoca' imtihan. Moghâ-moghâ sadhâjâ siswa-siswi sè ampon kalowar dhâri masing-masing tingkatannèpon ngaollè èlmo sè manfaat, ngaollè èlmo sè barakah, ngaollè èlmo sè bisa maparaddhu ka Pangèran, ngaollèya èlmo tor ma'rifah billah. Amin, Allahumma. Para hadirin sadhâjâ, orèng nyarè èlmo panèka sèttong hal sè sangat kapojhi mongghu Allah Jalla Jalaluh. Lebbi kapojhi dhâri sadhâjâna cem-samacemma bhârâng laèn. Kalabân syarat, èlmo panèka èkaollè pas èamallaghi, sehingga èlmo ghellâ' dhâddhi èlmo sè manfaat. Sabâb sè èkatako' sareng orèng alèm, sè èkakobâtèrèn bân orèng alèm, molaè lambâ', bân, molaè lambâ'. Molaè zaman Sayyidina Rasulullah, terros ka sahabat, terros ka tabi'in, terros ka samangkèn sampè' ka ghuru-ghuru kita panèka. Sè lakar ampon olama, sè lakar ampon alèm sadhâjâ, sèttong sè èkatako'è. Sè èkatako'è èngghi panèka èlmo sè ta' manfaat. Sabâb mon kadhung èlmona panèka ta' manfaat, orèng dhing kadhung èkoca' alèm, orèng kadhung èkoca' andi' èlmo, la panèka paghi' neng kiamat panèka èsèksa dâ'-adâ' sabellunna rèng kafir. Panèka sè katako'è. Dhâddhi rèng alèm, dhâddhi rèng andi' èlmo molja, mongghu Allah Jalla Jalaluh. Lamon teppa'. Teppa' dhâri gimana? Pertama, dhâri awwalla nyarè. Dhâri awwalla nyarè kodhu teppa'. Bahwa nyarè èlmo èngghi panèka kaangghuy entar ka Pangèran, kaangghuy dâpa' ka Pangèran, kaangghuy paraddhu dâ' ka Pangèran. Bânnè nyarè èlmo kaangghuy nyarè lako. Bahaya. Lamon orèng nyarè èlmo kèng kaangghuy nyarè lako, otabâ nyarè èlmo kaangghuy sopajâ orèng panèka èhormat bân orèng, bahaya. Bahaya. Dhâddhi, pertama, dhâri tojjhuwân nyarè èlmo panèka kaangghuy ponapa? Lamon tojjhuwânna kaangghuy onèng lan-jhâlân dâ' ka Pangèran, bân bisa dâpa' dâ' ka Allah Jalla Jalaluh, teppa'. Laènna panèka pas kalèro kabbhi. Laènna panèka pas kalèro kabbhi. Mon kalèro, maka bâdâ duwâ' kemungkinan. Kemungkinan pertama atobhât dhâri kakalèrowanna, kemungkinan kedua ta' sampè' atobhât bân matè dâlem kabâdâ'ân kalèro. Dhâddhi, dhâbuna Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neng sala sèttong du'aèpon, "Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa'." Du'ana Kanjeng Nabi èngghi panèka, "Ghustè, abdhina nyo'on perlindungan dhâri èlmo sè ta' manfaat." Min ilmin la yanfa'. Kita panèka minta perlindungan sebenarnya dhâri ponapa, tarètan? Minta perlindungan dhâri sètan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Abdhina nyo'on perlindungan dâ' ka Allah, minasyaitonir rajim, dhâri sètan sè terkutuk. Pas èlmo sè ta' manfaat panèka padâ bân sètan. Èlmo sè ta' manfaat, levella padâ bân sètan. Mè' pas bisa padâ bân sètan. Dhâri kemma, du'ana Kanjeng Nabi panèka la. Du'ana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Allahumma inni a'udzubika." Pertama du'ana Kanjeng Nabi panèka molaè dhâri du'a, "Allahumma inni a'udzubika min qalbin la yakhsha, wa du'ain la yusma', wa ilmin la yanfa'." Dhâddhi, atè, pa'-empa' du'ana Kanjeng Nabi. "Allahumma inni a'udzubika min du'ain la yusma', wa min qalbin la yakhsha', wa min nafsin la yashba', wa min ilmin la yanfa', wa a'udzubika min dzalikal arba'." Panèka dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi maso' dhâri jumlana bhârâng sè dimintai perlindungan, dimohon dâ' ka Pangèran kaangghuy salamet dhâri bhârâng ghellâ', salah satunya èngghi panèka ilmin la yanfa'. Èlmo sè ta' manfaat. Ca'èpon dhâbuna Sahibuz Zubad, ulama sè ngarang Zubad, "Fa alimun bi ilmihi lam ya'malan, mu'adzabun min qabli ubbadil wathan." Fa alimun bi ilmihi lam ya'malan, mu'adzabun min qabli ubbadil wathan. Pasèra orèng sè alèm, alimun bi ilmihi lam ya'malan, tapè ta' ngamallaghi kalabân èlmona. Ta' ngamallaghi kalabân èlmona. Èlmo ghun kaangghuy ga'-angga'an tok. Èlmo ghun kaangghuy sopajâ bân orèng èadhebbhi kalabân hormat. Èlmo sopajâ bân orèng èagungngaghi. Èlmo sopajâ bân orèng èkoca' rèng alèm, èkoca' kèyaè. Bahaya. Bahaya. Padâ sareng bahayana bân sètan. Padâ sareng bahayana bân sètan. Min qalbin la yakhsha. Du'a pertama Rasulullah, min du'ain la yusma'. Du'a sè ta' èpèrengngaghi bân Pangèran. Maksodda kadhu napa du'a ta' èpèrengngaghi? Ponapa Pangèran ta' mèreng ka du'ana kita? Mèreng. Tapè karena diabaikan du'a panèka, ghâl-tongghâlla ta' èpèrengngaghi. Ghâl-tongghâlla ta' èkèdingngaghi. Padahal èkèdingngaghi. Padahal èpèrengngaghi. Sareng Allah Jalla Jalaluh èpèrengngaghi, tapè padâ bân ta' èpèrengngaghi. Du'a la yusma'. Du'a sè ta' èkèdingngaghi. Du'a sè ta' èdingngaghi. "Wa qalbin la yakhsha'." Bân atè sè ta' tundhu'. Atè sè ta' tundhu'. Sabâb atè panèka sè nantowaghi orèng panèka salamet padâ bhunten, atè panèka. "Wa la tukhzini yauma yub'atsun, yauma la yanfa'u malun wa la banun, illa man atallaha biqalbin salim." Panèka du'ana Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Du'ana Nabi Ibrahim, "Wa la tukhzini," Ghustè, jhâ' paèna abdhina. "Yauma yub'atsun," è nalèkana ajunan membangkitkan sadhâjâ manossa. "Yauma la yanfa'u malun wa la banun," ketika neng arè ka'dhissa' arta bân ana' ta' manfaat. "Illa man atallaha biqalbin salim," kecuali orèng sè dâteng dâ' ka Allah biqalbin salimin, kalabân atè sè salamet, atè sè salamet. Tandhâ atè sè salamet èngghi khusyuk. Ponapa sè èkoca'aghi khusyuk panèka? Khusyuk panèka tundhu' dâ' ka nasèhat ngèdingngaghi. Toro' oca' dâ' ka dhâbuna Sayyidina Rasulillah, toro' oca' dâ' ka dhâbuna Pangèran, toro' oca' dâ' syariat. Panèka atè yakhsya', tundhu'. Khasya'a yakhsya'u khusyu'an. Ma'nana èngghi panèka tundhu'. Sè nantowaghi dâri salameddhâ orèng sala satunya èngghi panèka al-qalbu. Bahkan inti dâri sadhâjâna. Bân èlmo panèka jhughân asambhung kalabân panèka. Kalabân èlmo, orèng panèka bi' Pangèran bisa ngator dâ' ka atèna. Atè panèka èdhâbuwâghi bân Kanjeng Nabi sakaèlan. Atè èdhâbuwâghi bi' Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sakaèlan. Enga' ponapa jhâ' molè? Èngghi enga' bhârâng èkaèl, sakaèlan pola èlang. Karena ponapa? Rasulullah ngandhiyaghi atè panèka kalabân bahasa mudghah. "Inna fil jasadi la mudghatan." Neng bhâdhân rè, dhâbuna Sayyidina Rasulullah, bâdâ dhâghing sakaèlan, mudghah. Dhâghing sè jhâ' sakèng kakan panèka ghun sakaèlan. Berarti nè'-kènè'. Bân atèna orèng sè èkoca' jantong panèka, lamon èbeddhâ, lamon ompamana èoperasi, èngghi panèka ampon bhârângnga. Tapè panèka inti dâri manossa. Bhârâng sè nempadin atè panèka sè dhâddhi inti dâri manossa. Èngghi ponapa? Roh. Roh èsabâ' neng jantong. Bân dhâddhi sè maodi' jantong. Karena jantong panèka aghuli amarghâ sabâb bâdâ roh. Jantong kita panèka aghuli ta' sengaja, bhunten. Berbeda bân ompamana tanang, soko. Soko aghuli, tanang aghuli panèka bisa sengaja. Mon jantong, jantong kita panèka aghuli. Ponapa kita sè maghuli, bhunten? Kita ta' sajjhâ maghuli jantong, aghuli dhibi'. Dek, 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 otabâ jeddet, jeddet, jeddet. Detak jantong panèka. Ponapa disengaja detak jantong panèka? Ta' sengaja, bhunten. Mè' bisa adetak karena bâdâ roh. Ketika roh lepas, ambu deta'an, bân roh panèka ngallè ka tempat laèn, tapè ta' matè. Dhâddhi, onggu-onggu sè èkoca'aghi manossa matè, secara medis sè èkoca'aghi matè. Mon errohna ta' matè, bhunten. Bân èlmo panèka noro' ka roh. Èlmo panèka noro' ka roh. Dhâddhi orèng ngajhi, orèng andi' èlmo, matè èlmona panèka noro' ka kobhurân, ternyata. Èlmona noro' ka kobhurân. Dhâddhi neng kobhurân ketika èparèksa bân malaèkat panèka, la kissa sè ajâwâb èlmona. Karena èlmo afal Alfiyah ompamana ghi. Cekka' pagghun nyambi ka kobhurân. Afal Fatihah, cekka' sambi ka kobhurân. Afal Qur'an, afal Tabarak, cekka' pagghun dâpa' ka kobhurân. Berarti fal-afalan panèka noro' neng è roh. Bân kita panèka nyarè èlmo sè manfaat kaangghuy masalamet atè panèka. Sabâb kalabân tanpa èlmo, kadhi ponapa bisa dikendalikan? Gitu. Kadhi ponapa kita bisa ngaonèngè bahwa kita panèka bisa dâpa' ka Pangèran, onèng jhâlânna ta' posang entar dâ' ka Allah Jalla Jalaluh, kalabân èlmo panèka. Sè mendukung dâ' ka èlmo èngghi panèka kanca jhughân. Orèng ketika bergaul bân orèng, maka orèng panèka bhâkal ècap sesuai kalabân bhârângnga. Sapa ca'-kanca'anna jiyâ? Ca'-kanca'anna malèng, maka orèng kobâtèr. Panèka ca'-kanca'anna malèng, maka kemungkinan jhughân pèkkèranna cocok bân malèng. Otabâ berpotensi besar dhâddhi malèng, otabâna berpotensi besar andi' mental malèng. Orèng akanca kalabân orèng-orèng sè andi' èlmo, orèng-orèng sè bisa ngater ka Pangèran, maka berpotensi besar orèng panèka jhughân èpajâgâ entar ka Pangèran. Èpajâgâ entar dâ' ka Allah Jalla Jalaluh. Setelah sadhâjâ du'ana Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwa nyo'on perlindungan dâri èlmo sè ta' manfaat panèka amarghâ sangat mudarat. Sangat mudarat. Ponapa sè èkoca'aghi èlmo sè ta' manfaat panèka? Èlmo sè ta' èamallaghi panèka èlmo sè ta' manfaat. Lamon orèng ajhâr èlmona sèhèr, ponapa kèng, ponapa bhunten? Orèng ajhâr èlmona nujum, onèng dâ' ka perbintangan, onèng dâ' ka èlmo ramalan, kèngèng ponapa bhunten? Min haitsu innahu ilmun yajuz. Min haitsu innahu ilmun. Panèka dhâbuna Imam Ar-Razi, orèng ajhâr èlmo sèhèr, ajhâr èlmo sèhèr. Dari segi bahwa itu sebagai ilmu, bahwa itu sebagai ilmu kèngèng. Lah, ma' bisa kèngèng. Terutama dâ' ka hakim. Terutama dâ' ka hakim, orèng sè dhâddhi alakon pengadilan, hakim è pengadilan, tokang potos. Bâdâ orèng matè, umpamana, bâdâ tabu'. Itu pas matè. Ponapa sè matè'èn sè nyèhèr panèka kodhu èkisos? Hokom Islam iki, panèka ta' caca hokom Indonesia. Lamon orèng matè'èn orèng è dâlem Islam panèka patè'èn. Tapè lamon orèng nampèlèng orèng, pas matè, belum tentu panèka. Bisa jadi matèna bânnè karena tampèlèng. Bisa jadi matèna karena serangan jantung. Berarti bânnè matè'èn karena tampèlèngnga. Matè karena abhâreng bân serangan jantung, ngejjhit amarghâ tampèlèng. Orèng sè matè'èn kalabân tampèlèng, ta' èkisos. Sabâb panèka nyamana amdun khata'. Istilah neng fikih, èkoca'aghi amdun khata'. Sengaja tapè bâdâ kakaliruan. Bâgina ta' matè. Nah, orèng nyèhèr, sèhèr panèka umpamaèpon bâdâ tingkatanna. Bâdâ sè ghun masakè', bâdâ sè sampè' matè'èn umpamana. Pasèra sè motosa bahwa sèhèr panèka sampè' mamatè, bân sèhèr panèka ghun masakè' umpamaèpon? Tanto hakim. Nah, kadhi ponapa lamon hakim ta' onèng ka jennessa sèhèr? Ghi bhunten. Dhâddhi, neng sèttong sisi bahwa kaangghuy motos orèng panèka kodhu èkisos, ponapa ta' èkisos ketika dhâddhi tokang sèhèr, sè motos ghi panèka kadhi otabâ hakim neng è pengadilan. Dari sisi itu boleh belajar. Belajar bânnè ngamallaghi sèhèr nyèhèr orèng, ghi bhunten. Dalam sisi bahwa sèhèr lamon maca nèka sampèyan okoranna kamatè'èn. Lamon maca sèhèr panèka sampèyan ghun coma nyakè'èn. Dhâddhi lamon nèka sè èbâca sampèyan, bân ètemmo ciri-cirian bân hakim mawon bahwa nèka ghun sèhèr panèka nyakè'èn bânnè matè'èn. Umpamaèpon, conto. Maka hakim motos, "Enjâ' arè ta' èkisos, sabâb sèhèr rèya, sè èkaandi' rèya, sèhèr ghân nyakè'èn tok, bânnè matè'èn." Berarti hakim kodhu ajhâr èlmo sèhèr. Tapè bânnè kaangghuy nyèhèr. Ajhâr èlmo sèhèr dâlem kaangghuy sopajâ bisa motos bahwa sèhèr panèka matè'èn ponapa nyakè'èn. Lha panèka ca'èpon dhâbuna Imam Ar-Razi. Dhâddhi tang-atè, bânnè ghulâ ngollèyaghi, dhâggi' pas èpotong, Kè Unis apidato neng Dempo ollè ajhâr èlmo sèhèr. Berarti ollè nyèhèr orèng. Bânnè. Jhâ' sala paham. Panèka sè ollè orèng sè andi' kepentingan kaangghuy ngaonèngè ponapa sèhèr panèka matè'èn, ponapa ghun nyakè'èn. Paham iki? Nah, nèka tok. Ghân batas itu. Bânnè batas sampè' èlakonè. Oke. Sè para hadirin sadhâjâ, orèng sè alèm, sè èkobâtèrè molaè dhullu panèka, molaè dhullu, èngghi panèka ketika bân Pangèran èparèngè èlmo, tapè bân Pangèran ta' èparèngè rejhekkè ngamallaghi. Ta' èparèngè rejhekkè manfaat. Lamon manfaat luar biasa, bân. Lamon manfaat luar biasa. Dhâbuna Sayyidina Isa. Dhâbuna Nabiullah Isa. Panèka neng Ihya. Neng Ihya Ulumuddin, Imam Ghazali adhâbu bahwa neng Ihya panèka mengutip dari dhâbuna Sayyidina Isa alaihissalam. "Man 'alima wa 'amila wa 'allama, fadzalika yud'a 'aziman fi malakutis samawat." Sapa orèng ajhâr èlmo, ngaonèngè, bân pas ngamallaghi dâ' ka èlmona, bân pas ngajhârraghi ka èlmo sè èkaonèngè bân èamallaghi ghellâ', fadzalika yud'a 'aziman. Orèng panèka neng langngè', neng langngè', bi' para malaèkat panèka èkoca' orèng agung, èkoca' orèng azim, orèng agung. Dhâddhi panèka luar biasana èlmo. Orèng andi' èlmo èkoca' orèng agung. Tapè tengah atè jhughân, karena ketika sebaliknya sè terjadi, ketika sebaliknya sè terjadi, orèng andi' èlmo bisa èsèksa pertama sabellunna rèng kafir, sabellunna rèng musyrik. Gitu. Orèng alim panèka panggil dâ'-adâ', "He, ya fulan, he fulan. Bâ'na jiyâ andi' èlmo, èpadâmma èlmona? Padâmma èlmona? Bân arapa bâ'na nyarè èlmo?" "Èngghi, Ghustè, abdhina nyarè èlmo lakar kaangghuy nèngghiyaghi aghâmana ajunan." Cè' pon. Bân Pangèran sè lakar maha ngaonèngè dâ' sadhâjâna. Èlècèkaghi orèng panèka, "Lècèk bâ'na jiyâ fulan. Bâ'na jiyâ lècèk. Bâ'na jiyâ bânnè nyarè èlmo kaangghuy sopajâ amorja'aghi tang aghâma. Bâ'na jiyâ nyarè èlmo ma'lè bân orèng koca' alim." Pakon ghibâ ka naraka. Kala, giring, giring. Ghibâ ka naraka. Suq ilan nar. Ghibâ ka, fasiqa ila jahannam. Fasiqa ila jahannam. Na'udzubillahi min dzalik. Begitu juga bâdâ orèng jihad fi sabilillah. Orèng panèka bângalla perrang bân samacemma. Bân Pangèran jhughân kedua nèka, samarè orèng alim. Panèka riwayat hadis. Riwayat hadis. Kedua orèng ahli jihad, pejuang. Pejuang. Ketika neng dhunnya èalem bân orèng, wah, luar biasa orèng panèka orèng pejuang. Paghi' parèksanè jhughân bân Pangèran. "He fulan, dâ' remma bâ'na?" "Abdhina ajihad, Ghustè. Bân abdhina sampè' matè neng sabilillah. Sampè' matè dâlem perrang sabil." Cè' pon pangakona. "Li ila'i kalimatik, kaangghuy nèngghiyaghi kalèmana ajunan." Bi' Pangèran jhughân èlècèkaghi, "Kadzabta." Lècèk bâ'na. Bâ'na lècèk. Bâ'na jârèya ajuwang ma'lè bân orèng èalem jhâ' bân jiyâ bângalan. Ya gitu. Bân Pangèran paghi' bisa jadi kita panèka èlècèkaghi, magghu kita panèka la ajuwang zahirra. Padâ bân sèttong sahabat. Bâdâ sèttong sahabat Sayyidina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panèka aperrang abhâreng Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapè bân Kanjeng Nabi èdhâbuwâghi ketika èalem bân sahabat sè laèn bahwa fulan panèka bângalan, dhing matè orèng panèka nebbhâs sampè' tello' orèng matè bân bânnya' ollèna matè orèng kafir, bi' Sayyidina Rasulullah èdhâbuwâghi, "Jiyâ-jiyâ orèng ahli naraka jiyâ." Bâdâ pejuang, orèng aperrang bhâreng Sayyidina Rasulullah, tapè bi' Rasulullah èdhâbuwâghi, "Huwa min ahlin nar." Jiyâ ahli naraka. Bayangkan, saudara. Panèka bisa saja terjadi dâ' ka kita sadhâjâ. Na'udzubillahi min dzalik. Orèng aperrang bhâreng Sayyidina Rasulullah, tapè bi' Rasulullah èdhâbuwâghi, "Huwa min ahlin nar," jiyâ ahli naraka. Sahabat marèksanè, "Masa' jhâ' samongghua orèng panèka ahli naraka, jhâ' orèng ajuwang sareng ajunan, ya Rasulullah, padâ nyèbut orèng kafir, bân samacemma, bân samacemma." Dhâddhi akhèrra bân sahabat panèka èteliti orèng nèka. Èparèksanè, èteliti. Ponapa lakona orèng panèka ma' pas bân Kanjeng Nabi pejuang, tapè orèng panèka èkoca'aghi ahli nar, ahli naraka. Ternyata neng sèttong paperrangan orèng panèka ècapo' pana. Orèng panèka ècapo' pana. Maso'. Orèng panèka ta' bettah ka sakè', pas bunuh diri. È bâkto capo' pana, orèng panèka long-ngalolong, ta' bettah ka sakè', akhèr pas bunuh diri, nganggep kalabân bunuh diri panèka lekkas matè, pas lekkas ta' arassaaghi sakè' polè. Dhâddhi bâdâ orèng aperrang bân Rasulullah, otomatis orèng panèka sahabat, kan. Tapè matèna bunuh diri. Bân Rasulullah onèng bahwa orèng panèka ahli naraka. Dhâddhi orèng panèka bâdâ ta' èpangghi dhi-budhina, jhâ' kadhi ponapa, bân dhi-budhi panèka sè nantowaghi orèng panèka salamet otabâ ta' salamet. Tor kadhâng orèng karè sakonè' sè maso'a naraka. Karè sakèlan, karè sacèngkol. Dhâbuna Sayyidina Rasulillah neng sèttong hadis. "Innar rajula la ya'malu bi amali ahlin nar hatta la yabqa bainaha wa bainahu illa dhira'. Fasabaqahul qadar. Fa'amila bi amali ahlil jannah, famata fadakhalal jannah." Bâdâ orèng molaè ghi' kana' sampè' para' matè korang sakejjhâ', kalakowanna panèka kalakowan dhusa kabbhi. Kalakowan ahli naraka kabbhi. Sampè' sè maso'a naraka, dhâbu Rasulullah, "La yabqa illa dhira'. La yabqa bainahu wa bainaha illa dhira'un." Tak tersisa antara orang itu dan neraka kecuali satu sacèngkol, satu lengan. Sè maso'a ka naraka ghun karè sacèngkol. Fasabaqahul qadar. Ternyata takdir ajhungadhâ'in orèng panèka. Fa'amila bi amali ahlil jannah. Ngalakonè kalabân kalakowan ahli sowarghâ, famata. Pas matè. Ketika teppa' ngalakonè kalakowan ahli sowarghâ, matè. Fadakhalal jannah. Orèng panèka maso' sowarghâ. Bâdâ contona jhughân è zaman Kanjeng Nabi. Bâdâ orèng ghu-lagghu bâkto duha, orèng kafir entar ka Rasulullah. Bâkto neng pertempuran, neng paperrangan, orèng panèka nyabis, "Ya Rasulullah, abdhina terro maso' Islam. Abdhina terro maso' Islam." Dhâbu Rasulullah, "Mayu. Maca syahadat." Bâktona duha, mon. Dhâddhi ta' jhâ' sobbhu, orèng panèka ta' wajib abhâjâng sobbhu karna ghi' kafir sobbhu. Duha maso' Islam. Pas noro' perrang. Ghi' ta' dhuhur ècapo' patèna orèng. Ghi' ta' dhuhur ècapo' bellina neng perrang sabilillah, sè jhât lakar aperrang ikhlas lillah, kaangghuy abhilâ aghâmana Allah bân ngèrèng Rasulullah. Pas matè è bâkto ghi' ta' abhâjâng dhuhur karna ghi' ta' dhuhur. Ta' abhâjâng sobbhu karna maso' Islam sè samarèna, ampon la marèna sobbhu. Berarti orèng panèka ta' pernah nyembhâ ka Pangèran. Orèng panèka ta' pernah sojud. Orèng panèka ta' pernah menundukkan kepalanya dâ' ka Allah Jalla Jalaluh. Dâ'iyâna ta' pernah sojud ka Pangèran, tapè ahli sowarghâ. Korang sacèngkol sè maso'a naraka. Pas iman ka Pangèran. Dhing iman, èsapora kabbhi dhusana. Sabâb al-Islamu yajubbu ma qablahu. Islam panèka megghâ', notop dâri sadhâjâ amal sè sabellunna. Amal jhubâ'. Dhâddhi, umpamana bâdâ orèng kafir, gitu. Orèng kafir, pernah azina, pernah matè'è orèng, pernah, ampon sadhâjâ dhusa, pernah ngèco', pernah, kabbhi pon marè lakonè bâkto ghi' kafir. Pas maso' Islam, kalabân maca la ilaha illallah, otabâ asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, dhusana langsung èlang kabbhi, nol langsung. Kecuali amal bhâghussa. Padâ ca'èpon jumhurul ulama. Sanajjân khilaf ulama ghi, ponapa kalakowan bhâghus sè bâkto ghi' kafir panèka abâli ka orèng panèka lamon maso' Islam pon abhunten. Umpamana bâdâ orèng kafir, ghi' kafir panèka rajin asadhâka, abhânto orèng mèskèn, abhânto panti asuhan, anak yatim dan sebagainya, abhânto ka lembaga pendidikan. Tiba-tiba pas maso' Islam, ponapa amal bhâghus sè bâkto ghi' kafir panèka bâdâ, ponapa noro' nol jhughân? Ponapa cekka' amal bhâghussa, ponapa nol jhughân? Jumhurul ulama neng syarah Sahih Bukhari panèka èdhâbuwâghi bahwa amal bhâghussa paghun cekka'. Karna ponapa? Karna sè èghusot panèka, sè èyajubbu panèka, sè ètotop bân sè èpegghâ' panèka, Èngghi panèka amal jhubâ'na. Amal jhubâ'na. Lha, mon orèng kafir sepanjang hidup, gitu, pas ghun maca syahadat, èsapora sadhâjâ dusana, ta' sempat nyembâ ka Pangèran, ta' sempat sojud ka Pangèran, ghân maca syahadat tok, pas matè, sowarghâ pon. Nah, gitu. Masa' kita panèka kala'a dâ' ka orèng sè molaè kènè' kafir, matèya korang sajhâm maso' Islam. Pas maso' sowarghâ. Maso' kita sè nyembâ molaè kènè' ka Pangèran terros panèka. Pas kala. Bisa jadi mon ta' salamet. Bisa jadi mon ta' bhâjjhrâ. Contona rèng ghellâ' panèka. Dhâddhi, neng hadis panèka terrosanna, "Wa innar rajula la ya'malu bi amali ahlil jannati hatta la yabqa bainahu wa bainaha illa dhira'un." Sabâli sè ghellâ'. "Fasabaqahul qadar. Fa'amila bi amali ahlin nar, famata fadakhalan nar." Sabâligghâ bâdâ orèng molaè kana' panèka kalakowan ahli sowarghâ, bhâghus, bhâjeng, abhâjeng, ta'at, tunduk, dan seterusnya, dan seterusnya. Matèya korang sajhâm kafir. Matèya korang sajhâm pas murtad, na'udzubillah. È bâkto naza' lama-lama mèpon. È bâkto naza'. Bâkto ècabut nyabâna pas kafir. Bân panèka lakar bâkto-bâkto kritissa orèng, tarètan. Bâkto-bâkto kritissa orèng, bânnè kritis dan pangrètan matè, ya, bhunten. Kritis ponapa matè Islam, ponapa matè kafir, bâktona sè palèng kritis ghi panèka naza'. Dhâddhi neng naza' panèka, iblis dâteng kèyan. Iblis wa akhawatuhu. Lagi. Iblis wa ikhwanuhu. Iblis bân tan-tarètanna dâteng kèyan. Dhâddhi bâkto orèng matèya panèka bâdâ duwâ' kemungkinan. Bâdâ duwâ' kemungkinan. Sabâb ketika orèng panèka matèya, iblis dâteng kèya bân ingin memastikan orèng panèka matè kafir. Ingin memastikan orèng panèka matè kafir. Mèlana lamon bâdâ orèng matèya, ketika kita nalkènè otabâ ngettoghi kalabân tahlil, kalabân la ilaha illallah, otabâ asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, dhing la pon marè ngoca' sapanèka, ampon, jhâ' li-bâli. Jhâ' li-bâli. Dhâddhi, misalan orèng panèka acaca bhârâng laèn. Karena terkadang orèng dhing la matè panèka kesadarannya ilang. Bâdâ neng dua alam. Saparona panèka neng alam akhirat, saparona bâdâ neng alam dhunnya. Dhâddhi terkadang la ta' onèng ka orèng. Lamor-nyalamor. Mor-nyalamor karena panèka pon la masa transisi panèka. Perpindahan roh. Lah, di situ panèka pèghâ'na iblis panèka. Di situ pèghâ'na iblis. Iblis berkepentingan, andi' kaparlowan kaangghuy memastikan orèng panèka matè kafir. Dhâddhi orèng sè rajâ, tapè biyasana orèng-orèng ahlu thariqah. Nah, panèka ghulâ acarèta tarekat sakonè'. Ahlu thariqah, orèng sè ngèrèng tarekat mu'tabarah sè asambhung dâ' ka Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhing matèya èrabuin bân ghuruna. Arwah dâri ahlu silsilat thariqah panèka rabu. Ghuru tarekat rabu. Nalkènè jhughân, noro' ajâgâ jhughân. Bahkan Sayyidina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam bisa ngambâ'. Bisa ngambâ'. Kita mon matè panèka terro èambâ' iblis, ponapa terro èambâ' Rasulullah? Tanto terro èambâ' Sayyidina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bâdâ amalna, tarètan. Bâdâ amalna. Mon orèng panèka terro èambâ'â dhing matèya bi' Sayyidina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maca sè èbâca tahiyat panèka. Maca amalan sè èbâca neng è tahiyat. "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Nèka bâca. Bâca 116 kalè bân arè. Bisa mèlè sobbhu, dhuhur, asar, bâjâna apa bhâi. Bâkto kosong, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaika." Mon rutin istiqamah sabbhân arè 116 kalè maca panèka, Pèlè sala sèttonga, napa maca bârâ' sobbhu, napa maca bârâ' dhuhur, kèng dhing èbâca, jhâ' pegghâ'. Jhâ' pegghâ' bân caca laèn. Maksudnya, magu binèna arembhâghâ ponapa? Pamarè ghâllu. 116 bâdâ. Assalamu alaika ayyuhan nabi warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaika ayyuhan nabi warahmatullahi wabarakatuh. Mon matèya, lah nèka Rasulullah ngambâ'. Rasulullah ngambâ'. Kadhi ponapa jhâ' abdhina ta' pernah mèmpè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, masa' Rasulullah ngambâ'? Buktèyaghi, pon. Panèka ijazah dari Habib Zain bin Samit. Habib Zain bin Samit Madinah. Adhâbu, mon orèng mon matèya terro èambâ'â. Nah, bâkto naza' nè. Sabâb nèka masa kritis, kan? Èambâ' bilâ? Naza' nè, tarètan. Ècebbhudhâ nyabâ Rasulullah rabu nè. Berarti sambut. Èambâ' bi' Kanjeng Nabi, errohna èambâ' bi' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tadâ' sè lebbi bhunga bân panèka. Tadâ' sè lebbi bhunga bân panèka. Ta' ènèng pora pèssè 100 miliar, satriliun, ta' ènèng pora panèka. Itu. Ponapa? Maca, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu warahmatullahi wabarakatuh." Ta' osa afallaghi nèka, cè' pon afal. Ta' afal du'a tahiyat. Ta' afal du'a bhâjâng. Kan afal kabbhi to? Dhâddhi ta' osa. Kèng ghun orèng ta' onèng. Panèka èbâca'a sanapa bân bilâ. Tapi nèka ghun coma karè meneruskan, bacalah itu 116 kali, bân arè pèlè bâktona terserah, napa baca marè maghrib, marè isya, marè sobbhu, marè asar, marè dhuhur, terserah. Pèlè. Sè penting, marè bhâjâng wa fardhu, baca 116. Ta' ollè baca 117, ta' ollè baca 115. 116, ta' lebbi, ta' korang. Paham itu? Mè' bâdâ mal-amalan kodhu baca 116. Kodhu baca 99. Kodhu baca sekian. Lah nèka password, tarètan. Napa nyamana? Password. Orèng mon andi' HP nga' nèka nè, HP nga' nèka. Kan mon terro ghu-tegghu bân orèng, WA-na, otabâ napa polè orèng sè andi' duwâ' tello', ya kan? Terro congo'a bân binèna, gitu. Maka biyasana password. Nah, password. Password ompamana 1234. Jhâ' obâ 1235. Ta' abukka', bhunten. Panèka sè èkoca'aghi password. Bân sadhâjâna hal panèka bâdâ password. Password panèka kunci. Nah, baca 116 kali. Moga-moga kita sadhâjâ dhing matèya èambâ' bân Kanjeng Ghustè Sayyidina Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Nèka kaontongan. Gitu. Èlmo sèttong nèka. Tapè mon manfaat, berarti baca. Berarti èbaca. Èlmo manfaat. Padâ pa' jhughân ka binèna otabâ pasèra sè anu, bebas panèka. Paghilir. Èlmo panèka paghilir. Ma'lè sadhâjâ ommatta Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhing matè èambâ' Kanjeng Nabi kabbhi. Ma'lè èambâ' Sayyidina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadhi ponapa lamon matè dâ' rèng-bhâreng? Bisa bâdâ rèng matè, bisa bâdâ rèng matè. Rasulullah ngambâ' kabbhi, ngambâ' kabbhi. Ngambâ' kabbhi, jhâ' sampè' Kanjeng Nabi, tarètan. Rèng-orèng biyasa bhâi pecca pètto' bâdâ nèka. Sè èkoca'aghi orèng pecca pètto', onèng orèng pecca pètto'. È pasar bâdâ, è romana bâdâ. È masjid ajum'at. Can orèng, "Sampèyan ma' ta' ajum'at?" Enten. Ajum'at tanya'aghi kassa'. Ghellâ' bân katemmo mèngko' è masjid, katemmo. È pasar, can orèng, "Èngghi, por nonton sapè, ghellâ' ajhuwâlâ sapè." Pecca duwâ', pecca tello', ini. Ghi bhunten? Panèka orèng biyasa, tarètan. Syekh Yasin Al-Fadani sapanèka. Syekh Yasin Padang, sè bâdâ è Mekkah. Lah, panèka jhughân pernah. Kanca katemmo bâkto Syekh Yasin panèka atawaf. Syekh Yasin atawaf tapangghi. "Pa', Syekh Yasin atawaf, engko' terro acabisa ka dâlemma." Dhâddhi orèng nèka molaè kaadâ' Syekh Yasin bâkto atawaf, nyabis ka dâlemma. Syekh Yasin ta' jhâu dâlemma dâri Masjidil Haram, tapè na'-kana' nèka langsung entar. Ghi' Syekh Yasin nga' tengnga atawaf. Dâpa' ka dâlemma. Syekh Yasin ngambâ' na'-kana' nèka, pon. Bân cè' pon orèng dâlemma, bâghellâ' panèka pon ta' war-kalowar lagi dâlemma. Bisa, bhunten? Bisa. Napa polè Kanjeng Nabi, tarètan? Kanjeng Nabi panèka bisa pecca 124.000. Bisa pecca 100 24.000. Rèng wali Al-Qutbul Ghaus panèka bisa pecca neng sèttong bâkto 313 pecca'an. Dhâddhi nèngghu sè bâdâ, nèngghu sè bâdâ, nèngghu sè bâdâ, nèngghu sè bâdâ. 313 orèng. Ma' bisa. Karena errohna lebbi mennang ètèmbhâng bhâdhânna, bânnè pon. Errohna lebbi mennang tèmbhâng bhâdhânna. Errohna manossa panèka dhâddhi ponapa? La dhika ta' onèng. Panèka ta' onèng. "Wa yas'alunaka 'anir ruh. Qul ar-ruhu min amri Rabbi." Neng Qur'an, orèng-orèng atanya Kanjeng Nabi, "Roh panèka ponapa, ya Rasulullah?" Tas toron wahyu dâri Pangèran. "Wa yas'alunaka 'anir ruh, qul ruhu min amri Rabbi. Wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Bân jhâ' ta' èberri' èlmo kecuali sakonè', dhâddhi erroh jhâ' bahas. Erroh panèka andi' dimensi laèn. Andi' dimensi laèn. Andi' gelombang laèn. Jin ta' tembus ka erroh. Jin ta' tembus ka erroh. Mon jin bisa tembus bân erroh, kemma tèngghi jin bân erroh. Tèngghi erroh, tarètan. Lamon jin bisa nembus ka erroh, jin onèng ka sèksa kobhur. Tapè jin ternyata bânnya' sè ta' iman, bhunten. Bânnya' sè kafir jin. Ta' onèng jhâ' bâdâ sèksa kobhur, jin nèka. Padahal jin panèka bisa nembus ghedhung, napa polè ghun nembus tana. Napa polè ghun nembus tana. Kobhurân, kobhurân nèka kan tana sè arebbhu'. Jin nèka nembus ghedhung bisa. Nembus kaca nèka bisa jin. Napa polè ghun nembus kobhurân. Dhâddhi ta' osa ngangghuy CCTV, kaangghuy terro tao sèksa kobhur nga' ponapa. Pas ngangghuy CCTV, colo'na orèng ghellâ' èberri' radio, pas semma' mik ka orèng sè mayyit, mamèpon è kobhurân terro onèng apa carana jâwâb malaèkat dhâggi'ân. "Man rabbuka?" Ajâwâb dâ' remma. Terro maso' ka mik. Pas èberri' mik. Mik sè wireless, ya kan? Kan bâdâ mik sè ta' osa kabel, èpamaso' ka kobhurân, èsetel wireless-a, CCTV-na èpamaso' ka kobhurân kèya, bâdhi pettè, èberri' kamera. Terro tao ngapa jâgâna orèng neng kobhurân rèya ketika èpanggil, otabâ ketika èparèksanè bi' malaèkat. Ta' bisa, tarètan. Ta' bisa. Laèn frekuensi. Laèn frekuensi. Nga' ponapa frekuensi panèka, Kèyaè? Nah, nèka. Mangkèn nèka, sampèyan kan nunggu HP, gitu. Kaulâ ta' pèssè nèka HP polana acap Djarum Super. Kaulâ bur-lebur roko' Djarum Super, tetep acap Djarum. Dhâddhi ta' pèssè nèka. Bânnè promosi Djarum Super nèka. Nah, orèng ketika nelpon ka Malaysia, "Halo." Otabâ sè bâdâ bhâlâna sè ka haji è Mekka, "Halo." Halo, langsung halo. Detik itu juga halo bân halo. Nèka sè nganterraghi sowarana nèka. Napa ranyèngnga sowarana sampèyan? Napa frekuensi sè bâdâ, Pak? Frekuensi. Iya, betul. Tapè tanpa HP sampèyan bisa ngèdhing ka frekuensi? Ta' ngèdhing. Video call mangkèn. Onèng kan? Video call. Nah, bâdâ WA video call. "Anu, Cong, ya' ko' pernah tawaf, jân?" Selfie. "Arè Ka'bah, rè." "Engko' pernah tawaf satèya. Ya' emma'an sehat, alhamdulillah." Ca'na orèng sè haji. Gitu. Bisa langsung, secara langsung. Èngghi bhunten. Tapè, mon ècongngo', adâ', adâ' ponapa karo nèka tok, bisa ngaterraghi ghâmbhâr. Ètangalè sanèka bân mata langsung. Nangalè ghâmbhâr sè maso' ka HP nèka. Ta' nangalè kita. Aponapa kita ta' nangalè ka frekuensi panèka? Karena laèn alam. Laèn alam. Dhâddhi mon ngoca', "Nga' ponapa?" Di alam laèn. Alam laèn, nga' ponapa alam laèn? Kènè' ka pon palèng ghâmpang. Sampèyan nyetel TV parabolana èsabâ' ka satelit palapa. Mokka' SCTV, RCTI, Metro TV, gitu. Èbâ dimma ghâmbhârrâ ma' maso'. Panèka lèbât frekuensi. Frekuensi nèka dhâri cahaya. Kecepatan cahaya, ca'èpon orèng ahli fisika, kecepatan cahaya nèka per detik 300.000 kilo per meter, 300.000 kilometer per detik. Dhâddhi, halo, Mekka nèka 1.000 kilo dhi' ghânto, Mekka. Mekka nèka palèng 10.000 kilo ka maksimal 12.000 kilo, maksimal. 10, mungkin ghu ta' dâpa'. Dhâddhi, mon orèng ngangghuy Google Map, dhâri Dempo ka Ka'bah, Dempo Ka'bah, nèka ta' dâpa' 10.000 kilo. Tidak nyampe 10.000 kilo. Padahal 1 detik cahaya, kecepatan cahaya, frekuensi ini kan cahaya, listrik. Det, halo, dek, dâpa'. Panèka 1 detik 300.000 kilo. Nèka Mekka 10.000 kilo. Nèka 300.000 kilo. Dhâddhi satengnga detik. "Halo, iya, Ma'." Langsung ajâwâb, bisa. Kita ta' ada tos arèn-arèn. Detik itu juga nyampe, detik itu juga dijawab. Karena kecepatan cahaya 300.000 kilo per detik. Nèka cahaya matè nèka. Cahaya matè. Malaikat cahaya odi' nèka. Malaikat nèka kaghâbây dâri, malaikat èdhâddhiyâghi dâri cahaya. Tapè cahaya sudah hidup. Sè èkoca'aghi cahaya matè nga' napa? Ketika orèng ngangghuy senter, nah, senter, det, ka sakecepatan senter kisa, jhâ' sakèng kowat, jhâ' sakèng kowat, bisa dhugghâ sampè' 300.000 kilo, 300.000 kilo kisa dâpa' sadetik. Senter nèka. Senter kisa ta' andi' akal. Cahaya mati. Pas èkaghâbây malaikat, dhâddhi cahaya odi'. Pas sampèyan atanya, "Rasulullah nèka Isra Mi'raj, sanapa detik ka Sidratul Muntaha?" Rasulullah Isra Mi'raj nèka sadhâjâ prosesnya hanya 3 jam. 3 jam berarti 60 mennit kalè tello'. 60 mennit kalè tello'. Nèka Rasulullah berangkat kol 12 sabellun sobbhu dâpa', pon. Isra Mi'raj dengan seluruh prosesnya. Ka Masjidil Aqsa. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan ilal Masjidil Aqsa. Pas terros ka Mi'raj, ka Sidratul Muntaha. Sè nyambi Malaikat Jibril. Malaikat Jibril cahaya yang hidup. Cahaya yang hidup. Jadi jangan tanyakan kecepatannya. Jangan tanyakan kecepatannya. Kecepatan cahaya mati bâi. Nah, cahaya nèka sè ngaterraghi listrik ketika kita halo, ketika video call, listrik nèka. Cahaya. Bisa ètangalè bân sampèyan frekuensi. Neng kènto nèka weng-ghâruweng, bâdâ frekuensina radio, Suara Karimata, bâdâ frekuensina TV, SCTV, bâdâ frekuensina orèng nelpon, video call. Neng kènto nèka. Sè ta' ètangalè udara nèka. Nèka over-selewer, gelombang nèka. Gelombang frekuensi radio. Otabâ radio, otabâ video, otabâ audio, otabâ napa nèka. Tapè kita ta' nangalè. Napa'an polè sèksa kobhur. Dhâddhi sè coba sampèyan kèng nyèksa kobhur, sèksa kobhur ingin diteliti, ghun abhândhâ CCTV. Ghun abhândhâ kamera. Aduh. Ndak artèna, jhâ' sampè' ka sè kobhurân, sè neng alam dhunnya nèka lho. Frekuensi CCTV ta' ètangalè enten. Èngghi bhunten. Dhâddhi para hadirin sadhâjâ. Panèka mandhâ' gimana, pon. Intina bahwa kita panèka paghi' dhing matèya rebbhu'ân antarana iblis bi' para ulama sè dhâddhi ghuruna. Mon langsung terro èsambhudhâ Kanjeng Nabi bânnè ghun ghuru, sè ghellâ' bânnè kalakonè. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu warahmatullahi wabarakatuh. Bân bânnya' orèng nèka ngamallaghi panèka matèna matè parana sojud. Matèna matè teppa' nyembhâ ka Pangèran. Orèng mon matè bâkto ibadah, tarètan èbângkèttaghi jhughân sapanèka. Orèng matè bâkto ka hajji. Orèng ka hajji pas matè. Bhunga nèka, kodhu bhunga. Kodhu bhunga. Ètèmbhâng orèng matè entara zina. Orèng matè entara ngèco'. Orèng matè entara macem-macem nèka. Dhâddhi, para hadirin sadhâjâ, sè palèng penting dhâri pembelajaran pendidikan panèka, sè utama èngghi panèka manfaat. Mon èlmona ta' manfaat, dhâddhi bahaya ka andi' orèng sè andi' èlmo dhibi'. "Fa'alimun bi'ilmihi lam ya'malan, mu'adzabun min qabri 'ubbadil wathan. Asyaddun nasi 'adzaban." Ca'èpon Rasulullah, neng riwayat Imam Tabarani, "Asyaddun nasi 'adzaban, 'alimun lam yanfa'hu Allahu bi'ilmih." Palèng sanget sèksana orèng, palèng berrâ'na sèksana orèng paghi' panèka alimun, orèng alim. "Lam yanfa'hu Allahu bi'ilmihi." Sè bân Pangèran èlmona ta' pamanfaat. Asyaddun nasi adzaban. Berarti mon sapanèka engko' dhâddhi orèng budhu gitu, Kèyaè. Orèng budhu, sabhâligghâ jhughân, bahaya jhughân panèka. Karena sajân sesat. Orèng entara ka Mekkasân, otabâ entara ka Jakarta, nah. Gitu, entara ka Jakarta, ta' onèng jhâlân. Ra-kèra dâpa' gimma, kisa? Long nyalalong bhunten. Dhallat thariq. Dhallat thariq. Para hadirin sadhâjâ, panèka carèta ghulâ la cè' bânnya'an pon, bân mungkin kèyaè sè bhâkal sè kedua panèka ampon la rabu, moghâ-moghâ dongèng panèka bâdâ faedahèpon. Moghâ-moghâ sadhâjâ kita dhâddhiyâ ommaddhâ Sayyidina Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè èambâ' bi' Kanjeng Ghustè Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam nèla'aghi kita matèya. Amin, Allahumma amin. Mon sapanèka la aman. Mon èambâ' Kanjeng Nabi, aman, aman, pon. Aman. Todus kèya malaèkat Mungkar Nakir sè marèksa nèka. Jhâ' la èdâmpèngè Kanjeng Nabi. Pon, "Man rabbuka?" Apa mator? "Ya malaèkat, panjhennengngan ponapa ta' marèksanè ghellâ' ghulâ sè cabut nyabâ, jhâ' Rasulullah sè adâmpèngè ghulâ." Oh, iyâ, iyâ, iyâ. Anu, nas, nas, nas. Burung. Moghâ-moghâ kita sadhâjâ parèngna matè husnul khatimah. Amin, Allahumma amin. Bânnè mon la matè du'aaghi semoga husnul khatimah. Nèka sè bânnya' neng Facebook, ya kan? "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un, telah wafat ini, ini, ini." Pas komentar è bâbâ, "Semoga husnul khatimah." Jhâ' ghi' semoga husnul khatimah la matè. Jhâ' ghi' du'aaghi husnul khatimah. Mon èdu'aaghi husnul khatimah sè odi'. Mon sè matè, semoga diampuni dosa-dosanya. Semoga menjadi ahli surga, sanèka bhâi. Semoga husnul khatimah. Husnul khatimah jhâ' la khatimah, la khatim, la hatam. Jhâ' ghi' husnul polè, la tadâ'. La kan la tadâ'. Husnul khatimah nèka sabellunna matè. Sakadinto pamator, korang lebbi nyo'on sapora, bhânten kaulâ jhughân langsung nyo'on pamit. Ta' bisa dântos, ponapa? Acara berikutnya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.